Yuav txog 30 ces pov huab niab rau ub rau no xwb na. Tsis qhov twg los pov huab niab xwb, twb lig lig los yeej tsis tau pom tej roob hav ne. Twb yog 7 moos no los yeej tsis tau pom roob hav, huab tseem ntsaum roob hav tag li na. Nplej ces daj daj lawm, twb yuav hlais nplej thiab lauj. Hlais nplej tas ces ntshe yuav noj peb caug, noj peb caug tas ces yus rov qab pib mus ua teb thiab, cov neeg ua teb os. Pom huab niab rau ub rau no xwb na, ntsia yeej tsis pom qhov twg li. Qhov no ces yog txhob pom huab mas pom deb heev na. Pom thoob plaws sab no rau pem tim lub roob, yuav ntxeev rau sab ntug Nab Khoom puag rau sab Sib Nyab tid na. Tab sis mas pom pom huab ces tsis pom dab tsi. Sab no nram los yog hais tias txhob pom huab no ces pom ti nkaus pem nram zos na. Pom huab dhau tsis pom qhov twg. Hnub tawm tsiab kawg tab sis yeej tsis tau pom tej roob tej hav li. Lub roob kuv nyob ntawm no siab tshaj plaws na, siab ib puag ncig ntawd ces lub roob no siab rau ntais cov na. Tab sis pom huab dhau tsis pom qhov twg li. Sab no tid los yog ua zoo saib no ces txhob pom huab no ua zoo tso no pom deb kawg thiab na, tab sis mas pom huab dhau lawm. Nplej twb pib siav siav no ces peb hlais nplej tas ces peb noj peb caug ces ntshe tseem yuav pom huab tshaj no. Noj peb caug mas kuv tuaj nce saum no mas tseem yuav pom huab tshaj no rau nej pom. Yog noj peb caug tas mas tuaj thaij dua mas tseem pom huab tshaj no. Tos kom lub hnub tawm kom siab li yim moos cuaj moos mas huab ntsaum hav tas mas mam li nyob puag saum no ntsia pom mas zoo nkauj heev li.